¿Alguna vez te han dicho que rechinas los dientes? Eso se llama bruxismo. Si padeces dolores de cabeza, de oído, de mandíbula, problemas para dormir o incluso dientes fisurados o agrietados, es posible que tengas bruxismo. El bruxismo tiene tratamiento. El bruxismo es el hábito inconsciente de apretar la mandíbula, produciendo el rechinamiento de los dientes y el desgaste de las piezas dentales. En Pellegrin & Co te podemos ayudar. Para ello utilizamos férulas de descarga, fisioterapia craneofacial y en los casos más severos nos ayudamos del Botox para el tratamiento del bruxismo. ¡Te esperamos!